Helo, fe nwy ydy Sian Llywelyn ac rwy'n swyddog pwnc Cymraeg a'r iaith yn Cybac. Mae'r cyflwyniad hwn yn dangos strwythyr a chynnwys y fanylab lefel A Cymraeg a'r iaith newydd. Bydd y fanylab hon yn cael ei haddysgu am y tro cyntaf o Fis Medi 2016 ymlaen. Bydd dyfarniad cyntaf y cymhwyster hwn yn haf 2017 ar gyfer yr uwch gyfrannol. Ac ar gyfer yr uwch, bydd y dyfarniad cyntaf yn haf 2018. Rhennir yr uwch gyfrannol i dair uned. Uned 1, yr arholiad llafar. Uned 2, yr asesiad di-arholiad. Ac uned 3, papur ysgrifenedig. Defnyddio iaith a barddoniaeth. Rhennir y cymhwyster uwch i dair uned hefyd. Uned 4, arholiad llafar. Uned 5, papur ysgrifenedig, y Gymraeg yn y gymdeithas a thrawsieithu. Ac uned 6, papur ysgrifenedig, defnyddio iaith a'r stori fer. Mae tri amcan asesu ar gyfer y cymhwyster hwn. Amcan asesu 1, defnyddio iaith lafar. Disgwylir i'r ymgeiswyr lefaru'r iaith yn gywir ac yn hyderus gan arddangos ystod o adnoddau iaith a mabwysiadu'r cywair ieithyddol priodol yn ôl y cyd-destun. Hefyd, disgwylir iddynt wrando'n astud. Ymateb yn synhwyrol neu'n ddeallus trwy godi cwestiynau a datblygu sefbwyntiau perthnasol a syniadau'n gytbwys. A hefyd disgwylir iddynt ryngweithio, crynhoi a dod i gasgliadau cytbwys. Yr ail amcan asesu yw ymateb i destunau. Rhaid i'r ymgeiswyr ar ddangos gwybodaeth am destunau penodedig a'u cefndir. Ei dehongli a mynegu barn arnynt gan drafod a gwerthuso dehongliadau eraill. Hefyd, disgwylir iddynt werthfawrogi ac ymateb i wahanol ffurfiau llenyddol. Ac ymateb i destunau llenyddol, llenyddol a ffeithiol, ar lafar ac yn ysgrifenedig, yn gydlynol gan ddewis a dethol deunydd perthnasol a'i dehongli. Yn ogystal â hynny, ar gyfer yr uwch, disgwylir i'r ymgeiswyr drawsieithu gan ddeall a dehongli'r testun, a chyfuno, cymharu a gwerthuso gwybodaeth a gyflwynir drwy wahanol gyfryngau, croesgyfeirio o'r naill destun i'r llall, crynhoi, a dod i gasgliad cytbwys. Yr amcan asesu olaf yw defnyddio iaith ysgrifenedig. Rhaid i'r ymgeiswyr ysgrifennu'n gywir, eglur a greinus gan arddangos ystod o adnoddau iaith, defnyddio gwybodaeth am ramadeg yn effeithiol mewn ymryfel gyd-destunau, a hefyd disgwylir iddynt ddangos ymwybyddiaeth o wahanol gyweiriau iaith a defnyddio'r iaith yn hyderus mewn gwahanol sefyllfaoedd ac at wahanol ddibenion. Dyma pwysiadau ar gyfer y cymhwyster. Y mae uned 1 yr uwch gyfrannol yn werth 15%. Uned 2 yn werth 10%. Uned 3 yn werth 15%. Ac yna rywch, uned 4 yn 25%, uned 5 yn 15%, ac uned 6 yn 20%. Dyma ofynion uned 1. Mae'r arholiad llafar yn parhau am tua 35 munud i grŵp o 3. Rhennir yr uned yn 2 adran. Yn adran A, disgwylir i'r ymgeiswyr drafod y ffilm Patagonia mewn grŵp o 3.
gan drafod pynciau megis y cymeriadau a chymaru cymeriadau ei gilydd, golygfeydd arbennig, y defnydd o lun a sain a cherddoriaeth gefndirol, bwriadau'r cynhyrchydd a themau penodol. Dylid mynegi barn yn gyson drwy adran A. Adran B yn uned 1 yw trafod cynnwys yr asesiad di-arholiad, ac arholir yr ymgeiswyr yn unigol yn yr adran hon am tua 5 munud. Disgwylir i'r ymgeiswyr ymateb i agweddau fel y ganlyn. Cynnwys pecyn uned 2. Dewis y testun a'r rheswm dros ddewis y testun. Y gwahanol symboliadau, y gwaith ymchwil a thrafod y tri darn o fewn y pecyn. Uned 2 y cymhwyster yw asesiad di-arholiad. Disgwylir i'r ymgeiswyr ysgrifennu tri darn estynedig ar un o'r themau canlynol. Ardal benodol yng Nghymru, elfen gymdeithasol, elfen ddiwylliannol, elfen alwedigaethol, elfen hanesyddol neu elfen wleidyddol. Rhaid i'r testun fod yn Gymreig a rhaid i un darn gael ei gwblhau fel tasg o dan amodau arbennig. Rhaid dewis tri ffurf gwahanol o'r ffurfiau canlynol. Adroddiad neu erthigl, portread, stori, sgwrs neu gyfweliad, llythyr, blog, dyddiadur. Rhaid i'r pecyn cyfan fod rhwng 1,500 a 2,000 o eiriau. A rhaid i'r darn o dan ymodau arbennig fod rhwng 400 a 600 o eiriau. Rhaid i'r dasg o dan ymodau arbennig gael ei chwblhau o fewn 2 awr yn yr ystafell ddosbarth. A ni ddylid aildrafftio'r gwaith ar unrhyw gyfrif. Uned 3 yw defnyddio iaith a barddoniaeth. Adran A, defnyddio iaith, gosodi'r cwestiynau cyfansawdd yn cynnwys gwahanol fathau o ymarferion ieithyddol. Ac yn adran B, y farddoniaeth, disgwylir i'r ymgeiswyr ymateb i 3 chwestiwn ar y cerddi canlynol. Caerdydd gan Iwan Rhys, Lerpwl gan Graham Davies, Dim ond serch gan Gwion Halam, Twyll gan Myrddin ap Dafydd ac Newyddion gan Tudur Dylan Jones. Ar gyfer yr safon uwch, disgwylir i'r ymgeiswyr yn uned 4, sefyll arholiad llafar, fydd yn parhau am tua 45 munud i grŵp o 3. Rhennir yr arholiad yn 2 adran. Adran A yw byw yn y Gymraeg, a disgwylir yr ymgeiswyr drafod mewn grŵp y Gymraeg yn y gymdeithas, darlledu Cymraeg ar y wef fideang, y Gymraeg yn y cyfryngau cymdeithasol, cynhyrchiadau Cymraeg yn y theatr, ffilmiau Cymraeg a newyddiadureth Gymraeg. Yn adran B unwaith eto, disgwylir i'r ymgeiswyr weithio mewn grŵp o 3, ac yn adran B rhaid trafod y ddrama Crash. Dylid ymdrin â phynciau megis y rhai a ganlyn. Dadansoddi cymeriadau, olrhain eu datblygiad a chymharu cymeriadau a'i gilydd. Manylu ar olygfeydd allweddol. Damcaniaethu ynglyn â bwriadau'r dramodydd. Manylu ar y themau a geir yn y ddrama, a mynegu barn ac ymateb i'r gwaith fel cyfanwaith. Yn adran ec, uned 4, arholir yr ymgeiswyr yn unigol am tua 5 munud. Yma,
Rhaid iddynt ymateb i gwestiynau a'r themau penodol fydd yn amlwg yn y gwahanol destunau a astudwyd yn ystod y cwrs cyfan. Mae hwn yn asesiad synoptig hefyd. Gellir trafod y themau canlynol, teulu, perthynas, cyfrifoldeb, cariad a chyfathrebu. Uned 5 y cymhwyster yw y Gymraeg yn y Gymdeithas a thrawsieithu. Yn adran A, gosodir cwestiynau cyfansawdd yn ymwneud â'r Gymraeg yn y Gymdeithas, ac yn adran B, gosodir tasg drawsieithu. Disgwylir i'r ymgeiswyr ymateb i ddarn darllen Saesneg drwy ysgrifennu yn Gymraeg, a gellir gofyn am ymateb ar ffurf llythyr, erthigl neu linio taflen wybodaeth. Bydd y darnau darllen yn ymwneud â naillai newyddion y dydd, neu faterion cyfoes, neu ddelwedd o Gymru a'r byd. Dyma enghraifft o adran A y Gymraeg yn y Gymdeithas a welir yn y deunyddiau asesu enghreifftiol. Gwelir yma bod 2 gwestiwn yn ymwneud â'r testun. Uned olaf y cymhwyster, sef uned 6, yw defnyddio iaith ar stori fer. Rhennir uned 6 yn 2 adran. Yn adran A, gosodir cwestiynau cyfansawdd yn cynnwys gwahanol fathau o ymarferion ieithyddol. Ac yn adran B, asesir y stori fer. Mae adran A yn asesiad synoptig. Disgwylir i'r ymgeiswyr ar ddangos gwybodaeth a dealltwriaeth o'r straeon canlynol. Pwy fydd a fyddai'n fetel gan Mihangel Morgan, Beth Os gan Llio Mai Hughes, True Love gan Marlon Samuel ac Angladd yn y Wlad gan Iwan Kidd. Dyma restr o'r holl adnoddau sydd ar gael i athrawon. Gellir cyrchu yr adnoddau hyn drwy wefan cybac, drwy wefan adnoddau ar-lein, trwy wers lyfrau, trwy wefan ddiogel, trwy adolygu aroliadau ar-lein, drwy ddadansoddi canlyniadau ar-lein, a drwy gyrsiau hyfforddi DPP. Diolch i chi am wrando. Mae fy manylion ni yw gweld ar wefan cybac ac mae croeso i chi gysylltu os oes unrhyw gwestiynau.